Wel, croeso i'n channel YouTube ni. Mae'n grêt cael bod ar y we fel hyn a bod yn bresenoldeb ar y we fel eglwys ni. Diolch i'r arglwydd bod ni'n gallu gwneud rhywbeth fel hyn. Mae'n ffordd arbennig i allu cyrraedd chi yn eich cartrefi. Gobeithio bod chi gyd yn iawn, pawb sydd yn gwylio gyda gilydd yn eich cartrefi mwy na thebyg, yn cael eich ynysu. Wel, jyst y fideo bach yw hwn, jyst i esbonio. Dyma ein channel YouTube ni. Mae ffordd i chi danysgrifio wrth wasgu'r botwm subscribe. Please gnewch hynny a byddwch chi'n cael gwybod am yn fideos ni, yn pregethu ni a pethau eraill hefyd fydd yn dod fyny pan maen nhw'n dod ar YouTube. Felly, dyn ni yma, dyn ni'n eich caru chi, dyn ni yn gobeithio eich helpu chi fel allwn ni. Dyn ni'n gobeithio bydd Duw yn eich bendithio chi trwy y sianel yma ac yn siarad gyda chi. Felly, please, manteisiwch ar y cyfle i wrando, i ymateb. Os chi eisiau help mewn unrhyw ffordd, please cysylltwch gyda ni. Neu adael comment neu beth bynnag, a wnawn ni bob ymdrech i geisio'ch helpu chi. Felly, gobeithio eich bod chi yn iawn yn eich cartrefi, yn edrych ymlaen i chi gael clywed oddi wrthyn ni eto. Bydd pregethau yn mynd i fyny fori, a felly o fori ymlaen bydd mwy o gynnwys ar y sianel, felly stay tuned. Na fe, diolch yn fawr.